Adhik sè manis, torè mangkèn molaè ajhâr ngajhi. Tapè, ta' ollè bâdâ sè nakal, ghi. Bismillahirrahmanirrahim. Samangkèn noro' ngèjhâ abhâreng kaka'. Molaè ghi. Alif fathah. A. Bhendher. Alif kasro. I. La, ghânèka bhendher. Alif dhammah. U. Mangkèn nyara bâca areng-sareng.